Le rêve du soldat. Quand la France héroïque inscrivait sur la pierre les exploits de ses fils devant la foule altière, les vieux rois inclinaient leur front. Et lorsque de la nuit flottaient les voiles sombres, ils croyaient voir paraître encore leur grande ombre sur tous les points de l'horizon. D'Alkmaar brillaient les baïonnettes, le sabre achevait les défaites de Marengo puis d'Iéna, et sur ses têtes couronnées, le cauchemar jetait les journées de Friedland et de Moscova. Moi, jeune étranger, seul, isolé dans la foule, à chaque cri semblable au tonnerre qui roule, je saisissais un souvenir. Je disais, je descends des fils de la Neustrie. Nos aïeux appelaient la France leur patrie. Comme elle, ils surent conquérir. Les champs d'Astin, Naples, Byzance, furent témoins de leur vaillance. À qui doit-on la liberté? Les barons normands la léguèrent, les preux d'Albion la gardèrent, pure pour la postérité. Les vieux guerriers veillaient alors aux invalides, aux fenêtres passaient leur lumière rapide, car ce jour était grand pour eux. Un seul manquait, soldats d'Égypte et de Russie, devant l'arc d'alliance, enfin, que sa patrie renouvelle avec d'anciens preux. Il relisait sur les murailles les histoires de leurs batailles et les noms inscrits aux arceaux. Puis à genoux pressant la pierre, il répétait une prière sainte du héros. Il priait, quand soudain dans l'air il croit entendre une marche guerrière qui semble descendre en son mâle de vers ses lieux. Puis comme un bruit de pas mesurés qui s'avance, et puis bientôt il vit les grands guerriers de France sortir d'un nuage des cieux. Devant le spectacle sublime de la poussière qui s'anime, de tous ces héros du passé, le vieux soldat que la mitraille a mutilé dans la bataille, d'un saint effroi se sent troublé. Et l'immortel cortège, au front pâle et sévère, défilait d'un pas lent, et chacun sur la pierre léguait un nom au monument. Le premier, c'est Clovis, fondateur d'un empire que 1400 ans n'ont encore pu détruire, et il lui donna pour fondement Soissons, immortelle victoire où les Francs consacrent sa gloire par la défaite des Romains. Et Tolbiac, ou de son glaive, de leur corps sanglant il élève une digue aux cruels germains. Le voilà celui qui, sans égal mille années, de la France porta si haut les destinées. Charlemagne, ce vaste nom, qu'avec étonnement, l'homme contemple encore, dans ces temps reculés, ainsi qu'un météore éclaire partout l'horizon. Mais déjà sa grande ombre passe, et celle de Roland s'efface avec la foule des guerriers, dont les héroïques histoires de bataille et de victoire embrasaient tant les chevaliers. Muet, le vieux soldat de l'œil suivait ces ombres, s'avançant lentement vers les nuages sombres qui lui dérobaient l'horizon. Leurs yeux creux et perçants brillaient sous leurs paupières, et leurs habits semblaient couverts de la poussière des vieux sépulcres de même nom. Voici Guillaume d'Angleterre, conquérant, sa fortune altière n'a pas trahi ses derniers jours, et même son ombre terrible semble encore plus inflexible, de sa tombe règne toujours. Plus loin, c'est Jeanne d'Arc, Lafayette, Xaintrailles, La Hire, Barbazan vieilli dans les batailles,
et le vainqueur de Formigny. Dunois et Richemont, Bichon passait à peine qu'un fantôme paraît derrière eux et se traîne. Personne n'est auprès de lui. Quelle est donc cette ombre inconnue qui semble appréhender la vue de tant de redoutables preux? Son nom? Il a trahi sa patrie. Bourgogne, ton âme flétrie, non, ne verra jamais les dieux. Chacun le fuit, son front que couvre de ses rides, le mal à l'œil furtif, aux prunelles vides, semble plier sous les méfaits. Condamné du destin, pour expier ta peine, à traîner à tes pieds une éternelle chaîne qui ne te quittera jamais. Ombre perfide, ombre sinistre, tes discordes lâches ministres, annonces-tu quelque malheur, comme cette vapeur fatale qui sur la rive orientale présage l'orage aux pêcheurs? Mais il est déjà loin ce fantôme coupable qui subit chaque jour le décret redoutable, arrêt de malédiction. Son exemple funeste est commun à chaque âge. L'homme est comme un navire assailli par l'orage, victime de l'ambition. Le ciel a rendu sa justice, que son jugement s'accomplisse. Personne ne plaint les pervers, car sur la terre il est encore plus de vertus qui nous honorent que de crimes dans les enfers. Les chevaliers vainqueurs dans le combat des 30, de leur casque d'airain une aigle menaçante couronne le vaste cimier. À chaque pas qu'ils font de leur côte de maille, que le sang si souvent teigni dans la bataille, résonne sourdement l'acier. Héros qui méprisaient la vie, pour la gloire de leur patrie, ils ne lui refusèrent pas leurs bras et leurs fermes épées, que leur valeur avait trempé dans le carnage des combats. Il passait, ces preux dont la victoire illumine le front de couronnes de gloire qui ne s'effaceront jamais, tels que les flots pressés des humides abîmes roulent sous l'aquilon leur blanchissante cime que dort en passant de ses traits le soleil au sein des nuages, ou que, sur les cimes sauvages, des pics élancés dans les cieux, les aigles, en ouvrant leurs ailes, brillent aux voûtes éternelles pour disparaître ensuite aux yeux. Henri IV et Sully que la France révère, dont les noms sont encore bénis dans la chaumière, s'éloignaient en se retenant. Lorsque Louis parut baptisa son âge, et 30 fois l'Europe imposa son servage, mais enchaînait en éclairant. Quelle suite noble et fameuse, quelle couronne glorieuse, pour un guerrier triomphateur. La force s'allie au génie, annonçant par leur harmonie le siècle civilisateur. Mais voici les grands jours des tempêtes civiles, où les trônes tremblants sur leurs bases fragiles voyaient gonfler avec effroi la lave des volcans, les fureurs populaires qui débordent partout sur leurs pieds séculaires et ne respectent plus de loi. En vain les rois contre l'orage, les vieux restes de l'esclavage veulent élever un rempart. La liberté qui les anime donne à ses fils l'élan sublime et triomphe de toutes parts. Et voilà, ce sont eux, l'Europe et leur histoire, et sans lieu immortel, éternisant leur gloire, consacrent leur nom à jamais. Les échos du Kremlin, la voix des pyramides, sans cesse rediront dans les siècles rapides les exploits des soldats français. Triomphante, leur aigle altière, au front de l'Europe entière, flotta de Cadix à Moscou. Les rois qui disaient à ces braves « Soumettez-vous, soyez esclaves », pleins de terreur fuyaient partout. Ils passaient, ces héros tout couverts de poussière,
les yeux étincelants, la démarche guerrière, comme il l'avait dans les combats. Et les chevaux serrés en colonne volante, secouant dans les airs leurs narines brûlantes, faisaient gronder l'arc sous leurs pas. Comme au jour de la République, de loin la phalange héroïque venait passer devant ses yeux. Et le vieux soldat de l'Empire, ému, troublé jusqu'au délire, tendait ses bras tremblants vers eux. Napoléon paraît dans la folie mortelle, dont la gloire vivra, grandissante, éternelle. Quant à son aspect, le soldat, saisi d'enthousiasme, hélas, se croit encore au jour glorieux où, dans les déserts du mort, sous lui jadis il triompha. En vain il appelle, il s'écrie. Avec vous loin de la patrie, je combattais sous le Jourdain. Le charme tout à coup s'efface, et n'aperçut plus dans l'espace que l'arc blanchi par le matin.